Теләк һәм бәхет символы итеп баймак икмәген кабул итә. Хөрмәтле ата-әнәләр, ошондай матур, аҡыллы, һөйкөмлө балалар үҫтерә өсөн оло хөрмәтебеҙҙе белдерәбеҙ. Бөгөн был ике йәш йөрәк ике ғаиләне туғанлаштырҙы. Берегеҙ уллы, икенсегеҙ ҡыҙлы булдығыҙ. Ошо туған көн күпере ныҡлы булһын, балаларығыҙҙың шатлыҡ-ҡыуаныстары булһын, изгелек-игелекләре булһын, ейән-ейәнсәрҙәр тәрбиәләшеп, оло оҙаҡ, бәхетле йәшәргә биргән Хоҙай алсын. Ә хәҙер, кадерле яшьләр, һеҙҙе беренсе ғаилә усағын ҡабыҙырға саҡырам. Рәхим итегеҙ. Кадерле яшьләр, бына һеҙҙең беренсе ғаилә усағығыҙ дөрләп янып та китте. Әлбиттә, был усаҡ шартлы усаҡ. Ләкин һеҙҙең усаҡ мәңге яна, бер ҡасан да һүнмәне, һүрелмәне. Бары юлдарығыҙ яҡтырып, ҡараштарығыҙ нурлы булды. Был усаҡ бәргәндә изгелеге менән йылынып ҡалманы. Уның йылыһы һеҙгә килгән ата-әсәләрегеҙ, туғандарығыҙ, дуҫ-иштәрегеҙгә лә үтте. Ҡайнар хистәрегеҙ һүнмәне, тормош усағы һүнмәне. Бай, мул һәм бәхетле тормошта йәшәгеҙ, ҡәҙерле йәштәр. Кадерле яшьләр, бөгөн һеҙҙең көн, бөгөн һеҙҙең туй. Тик һеҙҙең өсөн генә яңғырай һеҙҙең музыка. Һеҙҙең беренсе ғаилә усағы. шатлыҡлы тормошҡа аяҡ баҫаһығыҙ. Бәхетле булығыҙ, ак юл һеҙгә! Кадерле кызым, кадерле кияү Марсель, һеҙҙе ошо законлы никахығыҙ менән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Һеҙгә алдағы тормош юлығыҙҙа оҙон ғүмер, ныҡлы һаулыҡ, бөтөн алған пландарығыҙ тип әйтәйемме, тормошҡа ашһын, хыялдарығыҙ тормошҡа ашһын, Алла бирһә. Һеҙгә тағы ла аҡ юл, бәхетле булығыҙ. Һеҙгә никах ҡотлайым. Бәхет, шатлыҡ. Һеҙгә теләктәрегеҙ? Һау булһындар, бай булһындар, беҙҙе менән ҡатышып йәшәһендәр, ҡунаҡҡа саҡырып торһондар. Беҙ барған һайын йылы һүҙҙәрен әйтеп, имен-аман ауырымаһындар, һау булһындар, бер-береһенә терәк булһындар. Сәләмәт. Әйтсе, бәхетле булһындар тигән, я? Йәштәргә теләктәрегеҙ? Һаулыҡ, бәхет. Бәхет, шатлыҡ, Һаумыһығыҙ. Йәштәргә теләктәрегеҙ әйтегеҙ. Бәхетле булһындар. Һау булһындар. Йәштәр имен-һау йәшәһендәр, татыу ғүмер итһендәр, Алла бирһә, беҙҙе барыбыҙҙы ла ҡыуандырһындар, туғандарҙы ҡыуандырып, имен-һау йәшәһендәр, матур итеп балалар үҫтерһендәр, беҙ уларға ҡарап һоҡланып йәшәйек. Артабан алтын, көмөш, алтын туйҙарында ла булырға Хоҙай насип итһен. Рәхмәт. Һаумыһығыҙ. Йәштәргә теләктәрегеҙ? Бәхетле булһындар. Һаулыҡ теләйбеҙ уларға, аҡ юл уларға, бергә матур йәшәргә. Туй көнө менән ҡотлайбыҙ. Рәхмәт. Һаумыһығыҙ. Йәштәргә теләктәрегеҙ? Һау булһындар, бәхетле булһындар, һау йәшәһендәр. Тәк-тәк балалар. Дә, йәштәргә теләктәр. Будь здоров. Ярай. Арсен улым, Әлфирә килеп, бына бөгөн беҙ ҙур тормош юлына аяҡ баҫтығыҙ. Бер-берегеҙҙе тыңлағыҙ, аңлағыҙ, кешеләрҙән көнләшмәгеҙ. Хоҙайға табынып, һәр ваҡытта Хоҙайҙан үҙегеҙгә һорап, Хоҙайға табынып, бисмиллаһ итеп, булғанына риза булып йәшәһегеҙ. Хоҙай һеҙҙе күрә, бөтәһен дә бирә. Бер-берегеҙҙе тыңлағыҙ, туғандарығыҙҙы уғарҙан итегеҙ, ата-әсәләрегеҙҙе хөрмәт итегеҙ. Барһалар берәүгә лә насар йөҙ менән тормағыҙ. Кеше тормошта әртис, әртис, әле әртис, ә беҙ тормошта әртисбеҙ. Кеше килә икән, ирешеп торһағыҙ ҙа, йөҙөгөҙҙән йылмайыу китмәһен. Кеше килһә, йылмайып көлөп, сәйегеҙҙе ултыртып, кеше сыҡһа, ярай үҙ-ара ирешһәгеҙ ҙә була инде. Ҡайҙан хәҙер шиңеп биреп? Тормоштан үткәндәрҙе. Үҙебеҙ бит тормошта күрәбеҙ, беҙ үҙебеҙ әртис тормошта. Хәҙер көлөп торабыҙ, хәҙер әрләп торабыҙ, хәҙер икенсе төрлө һөйләп китәбеҙ. Шулай бит инде тормош. Бына мин үҙем бер бүләкте атайымдан бер тана. Әйтте дә инде миңә. Бөйөрөнә тотто бит тана. Тана, мин тоже спальныйға мин торт заказ иткәйнем. Хәлдә ҡоҙағый әйтеп ҡуйҙы. Хәҙер миңә мягкий уголок заказ. Һалам туйға. Аллаһ и батмысы буш итмәй. Бында кәлгә аҡсаға дәм тотто. Азат ҡоҙа, әйҙә сәхнәгә. Пожалуйста. Алма. Мин әле ҡайҙа? Ярай, ярай, барай. Нәмә? Килен менән ҡустымдың исемен беләһегеҙ, уны исемләп тә тормайым. Ҡустым, киленем тип әйтәм. Анара никахы ысул менән ҡайнар ҡотлайым, былай һөйләй белмәйем. Ну, әле Яме, матур итеп йәшәгеҙ, яме, тормош ул ой-ой-ой. Башымда үткән. Берәү ҙә аңлашып, берәү ут була, икенсе һыу булып, матур итеп, тигеҙ ғүмер итеп йәшәгеҙ, яме, Алла. Ой-ой-ой. Әсә, мин үҙем бит беләм, баштан үткән. Менә, әйе. Яме, бәхетле булығыҙ, яме. Әйҙә, бына өлкән ҡоҙағыйҙар миңә Ана, үҙенеке бар, үҙенеке бар. Амин, рәхмәт. Рәхмәт, рәхмәт. Ҙур рәхмәт. Ҡоҙағыйға матур теләктәре, изге һүҙҙәре өсөн ҙур. Амин, рәхмәт. Амин, рәхмәт. Артабан ҡоҙағыйҙың һеңлеһенә бирә. Исеме оноталар. Апаһы менән еҙнәһенә бирә. Микрофон сразу тотоп ҡуйҙы. Ҡәҙерле балалар, бөгөнгө шундай матур көнөгөҙ менән ысын күңелдән һине ҡотлайым үҙемдең исемдән. Һеҙгә бәхет, һаулыҡ Алла бирһә. Ошо тормошоғоҙҙо, ошо мөхәббәтегеҙ белән икегеҙ бергә тамуҡ уттарына тиклем тотоғоҙ. Бер ваҡытта ла үҙегеҙҙе кешенән көнләтмәгеҙ. Ике яҡтың да туғандарын тигеҙ ҡарағыҙ. Ҡайны-ҡәйнәләрегеҙҙе ҡәҙерләп, Алла бирһә, ата-әсәләрҙе ҡәҙерләп, ошо яҡты донъяла, байлыҡта, муллыҡта һеҙгә матур итеп йәшәргә Алла бирһә. Бөтөн теләктәр ҙә һеҙгә һеҙҙең өсөн. Бәхетле булығыҙ, күңелле булығыҙ, күңелле булығыҙ. Балалар тураһында һөйләшмәйем, үҙегеҙ Только итеп тә әйтмәйем. Законы насар була. Буламы? Главное, икегеҙ бер-берегеҙҙе аңлап Алла бирһә, матур итеп йәшәһегеҙ һәм тормошоғоҙ һәр ваҡытта теләсә. Эсегеҙҙәге бер ваҡытта ла эсегеҙҙә тотмағыҙ, тышҡа сығарып, бүлеп барығыҙ, Алла бирһә, сығарып. Откровенно булып, бер-берегеҙгә бер-берегеҙҙән йәшермәй генә, тоғролоҡта һөйләшеп, тоғролоҡта йәшәгеҙ. Ихлас. Бына бөтөн ошонда ултырған ҡунаҡтарҙы ла туғандаш менән ҡотлайым. Бына хәҙер ошоға тип беҙ ауылдаш булһаҡ, уның яңы туғандарыбыҙ бит инде. Хәлидә ҡоҙағый менән Рауф ҡоҙаны яңы дәрәжәһе менән ҡотлайым. Ҡайны-ҡәйнә булдылар, был бик ҙур дәрәжә, уға нимә тип әйтергә була инде, үҙеңә үҙеңде матур тотоп, мудрый булып йәшәргә кәрәк. Ҡайны-ҡәйнә дәрәжәһен матур тота белһендәр улар. Ә Арсен менән киленгә теләйем инде, ата-әсәләренән үрнәк алып, кем һуң беҙҙең кейәү менән икәү икенсегә бөтөн ҡайны-ҡәйнә, ата-әсәләренән үрнәк алып, ике яҡтан да матур ғаилә ҡорһондар, Алла бойорһа. Был донъяла тормошта кем һуң әйтмештәй, нимә һораһаң, Хоҙай үҙе бирә, үҙегеҙҙең тырышлығығыҙ булһа була. Тырышлыҡ булһа бөтөн нәмә килә. Ише нимә тип әйткем килә? Бәләкәс кенә бер шиғыр уҡып китәйем әле. Йә бер-берегеҙгә йылмайып ҡына ҡарағыҙ әле. Бына ошо йылмайыулы ҡарашығыҙ бер-берегеҙҙән айырмай, иртәнсәк торғанса йылмайып ҡарап, кис ятҡанда йылмайып ҡарап йәшәһегеҙ, һәр ваҡытта һәйбәт булыр. Ҡушылып үҫкән ҡош ҡайындар кеүек ғүмер юлы бергә уҙығыҙ. Ауырлыҡтар килһә бирешмәгеҙ. Еңеү юлы ҡарап тотоғоҙ. Бәхетле булығыҙ. Беҙ һәр ваҡыт ҡотлайым. Бәхетле булығыҙ, мөхәббәтегеҙ ғүмерле булһын. Һау булығыҙ, күп балалар үҫтерегеҙ. Ата-әсәйегеҙгә ҡәҙер-хөрмәт. Барсағыҙҙы килен, бәхет, һаулыҡ. Һә, еңгә. Ҡотлайбыҙ законлы никах туйығыҙ менән. Бәхет, һаулыҡ теләйбеҙ. Ҡыуаныслы тотоношоп, тыныс ауырлыҡтарҙы яҡындарығыҙҙы ҡыуандырып, бер-берегеҙгә терәк таянып булып, бәхетле ғүмер итегеҙ. Парлы ҡанат ҡағыу еңелерәк, арағыҙҙан ел дә үтмәһен, бәхет шишмәләре ташып торһон, өйөгөҙҙән ҡот кәм китмәһен. Мин дә хушлашам, уларга. Матур, ғаилә ҡороп, бала табып, һаулыҡ менән. Взаимопонимание самое главное. Бына беҙҙең банкҡа була инде. Беҙҙең белән ултыра Азаматовтарҙың өйөндә двухкамерный дом, холодильник иң визит. Беҙҙең дә килеп ултырҙы бөгөн. Туйға барған сектан күрергә. Ошо халыҡ. Бына самом деле был ике ҡоҙаларҙың танышыуы ла беҙҙең килен менән улыбыҙҙың шундай танышыуҙары. Бына беренсе ҡоҙа бер ауылдан. Бының төп ҡоҙабыҙҙың атасылары Мәхмүт ағаның Хәтиә апайҙы мин яҡшы беләм, өлкән кешеләр уже. Был балалар йәш булды бит, беҙҙең сабырлыҡта бергә улар. Бергә үҫеп, бергә дәрәшәп, бергә йөрөгән. Мәхмүт ағай шундай күңелле кеше булды, Хәтиә апай ҙа шундай артист кешеләр булды. И шуға бына балалары ла шундай, бына Азаматовлар ҡоҙалары бик һәйбәт ҡоҙалар таптылар бит инде, Алла бирһә, бер ауылдалар. Шулай ошо туй үткәс тә, Алла бирһә, бер туған ҡоҙалар, ҡоҙағыйлар булып, матур итеп йәшәргә ятабыҙ. Атышып, саҡырышып, главный бөтәбеҙҙең дә теләктәре, бына ошо ике йәш балаға бит инде. Һеҙ бәхетле булһағыҙ, һеҙҙән дә нығыраҡ бәхетле булған әсәйҙәр. Был һеҙҙән генә тора. Матур тороғоҙ, йәш, матур. Ғаилә бәхетләрендә бер ваҡытта ла мәхрүм булмағыҙ. Ҡәҙерле итеп бер-берегеҙҙе яратышып, үлгәнсе яратышып, ул яратыу бик көслө мөхәббәт. Ашурәгә менеп ҡарап торҙом, боролоп, боролоп, аҡан ҡымарай. Боролоп, боролоп, аҡан ҡымарай. Ҡанатларым булһа осар инем, талығын елбеп, талығын елбеп, Мин кисә үҙең белән дә бөтөрҙөм бит. Кисә бөтөрҙөм дә инде. Марғуловтарға һүҙ бирәбеҙ. Үҙгә маһир түгел, шулай ҙа. Берәү генә тотоп. По две. Арсен ҡусты, килен, килен. Тауыш. Бөгөн беҙҙең бына шундай тантаналы көнөгөҙ менән ҡотлайбыҙ һеҙҙе. Бәхетле, тәүфиҡле булығыҙ, Алла бирһә. Оҙон ғүмер һеҙгә, һаулыҡ. Алдағы тормошта, уңышта. Алдағы тормошта. Шулай, яҡын кәрәк кенә. Ҡусы кешеләрҙән тем более. Шулай, донъяның булған рәхәттәре, яҡшылыҡтары һеҙгә. Башҡортостан футбол команды. Хоккей команда. Мин Камил автобусда йөргәс был ғәләмәт һөйләр тиһәм, барыбер бит алмайым. Алтын балдар бөгөн көйҙөгөҙ, хуш хәйерле булһын, булығыҙ, аҡ бәхеттәр генә яуап торһон, ҡотло булһын никах туйығыҙ. Эй, икегеҙ, икегеҙ, икегеҙҙең битегеҙ, икегеҙ ҙә пар килгәнһегеҙ, тигеҙ ғүмер итегеҙ. Микрофон тотоп белә, тауышығыҙ ишетелмәй. Арсен ҡустым, бик йәшәрем булды инде. Ҡулға тора. Инде. Һау булығыҙ, һаулыҡ булһа, бөтәһен дә һатып алып була. Татыу булығыҙ. Ну, так тием. Бөтәһе лә алда һеҙҙең инде. Салават Юлаев та һеҙҙе менән ҡотлап еңгән бөгөн менә сайт. Ҡаҙаҡларҙы дөмбөҫләп ҡайтҡан. Беҙгә шулай Салават Юлаев команда үҫтерегеҙ. Во, во, молодец. Бөгөнгө көнөгөҙ насым көнөндә ҡотлайым. Һеҙгә һаулыҡ, бәхет, шатлыҡ. Бер-берегеҙҙе аңлап, тигеҙ ғүмер итегеҙ. Атай-әсәйегеҙҙе хөрмәтләп, торған тумырсаларығыҙҙы бер тигеҙ күреп. Самое главное, үҙегеҙ бер-берегеҙҙе аңлап йәшәгеҙ, бөтәһе лә була. Шул һеҙгә һаулыҡ. Һеҙҙең өсөн. Иң бәләкәй һеңлеләре, ошо апайымдарҙың, минең дүрт апайым, Арсен, Әлфирә килен. Мин һеҙҙе ҡотлайым ошо иң оло көнөгөҙ, никах туйығыҙ менән бәхетле булығыҙ. Гел дә һаулыҡ булһын, килгән һайын йылмайып, йылмайған йөҙөгөҙ менән ҡаршы ал. Хоть любой ваҡытта булғанда ла, бер нимә лә булмағанда ла сәй эсереп сығарһағыҙ ҙа шуға ризамын. Мин бөтәһен һүҙенә лә ҡушылам. Бына миңә сыҡҡан бер Ҡустыбыҙ тип әйтә, икебеҙгә лә ҡусты. Мин Сөмбөл апаһы, Фәнил ағаһы, уларға шулай була. Азаматовларға тағы бер килен булды, Аллаға шөкөр. Апһын да булабыҙ инде. Бергә-бергә йәшәргә яҙһын, һеҙгә бәхет, главное, чтобы бер-берегеҙҙе аңлап, тормош ауырлыҡтарына бирешмәй. Гел бик ауыр булһа ла, миңә килерен. Мафия, мафия. Как-нибудь тигән бер нәмә эшләрбеҙ. Киленемә шул инде. Яҡын ғына, кешеләр барырға. Кәрәк бит инде баш тегергә. Бына Алла бирһә, имен һау йәшәгеҙ. Нимә тип әйтергә тағы? Хоҙай матур итеп яратҡан, бер таптығыҙ. Әлфирәне бәләкәй саҡтан белгәс, уны 11-ҙә бөткәндә генә Айгөл менән икәү килеп миңә прическа яһатты. Эй, матур тип һөйләшәләр ине шул ваҡыттағы. Хыялдарығыҙ тормошҡа ашты, Аллаға шөкөр. Айгөл. Икәү килеп миңә 11-ҙә бөткәндә генә матур кейәүгә сығырға, инде бер-береһенең туйында булырға шул тиклем дә хыялланып, 11-ҙә бөткәндә шулай булғандыр инде ҡыҙлар. Шуға бик ҡыуанып ултырам бына бөгөн һеҙҙең туйығыҙҙа йөрөгәнгә. Шунан нимә тип әйтәйем, тағы балалар үҫтерегеҙ матур итеп. Минең һымаҡ ике ул, бер ҡыҙ табырға. Шул бәхетле булып, беҙҙән бер конверт. Фәнил ағай үҙе әйтер ише. И байрас була ҡулымда, әргәлә тора тоже. Тоже нимә тием, видеоклиппа нимә бер нәмә эшләп йөрөм ти. Мин дә иң матур һүҙҙәр генә әҙерләп килгән, иң бәләкәй ҡустылары булғас, бөтә һүҙҙе әйтеп үтәләр ҙә ҡуялар. Шуға әйтеп булмай ҙа ҡуялар. Ҡалдырмай ҙа ҡуялар. Бәхетле булырға. Арсен ҡустым, Фирә килен. Беҙҙе ошо оло тантананы никах туйы менән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Булған теләктәргә ҡушылам. Һеҙгә ныҡлы һаулыҡ, ғаилә бәхете, донъяға кеше баһа килмәҫ тигәндәй, бар булығыҙ, бар булығыҙ, мин һау булығыҙ. Өмөт итергә шул. Килеп йөрөгөҙ, саҡырғанды көтмәгеҙ. Айратҡа һүҙ ҡалдырайыҡ. Ярай, мин дә шул ағайым менән еңгәнең үҙҙәренә ҡушылып, никах туйы менән ҡотлайым. Туйға ныҡлы булып, бәхет, бер-берегеҙҙе яратып, яратып йәшәгеҙ. Бәхетле булығыҙ. Бында һеҙгә бүләк, ЖК телевизор. Музыка убавь. Все. Вадим, әйҙә. Тик кенә тәртип. Тәртип. Хөрмәтле дуҫтар, ауылдаштар, фермалар һәм түбән яҡтар һәм ҡырҙан килгәндәр. Беҙ бөгөнгө көндә ошо беҙҙең туғандарыбыҙ, йәш йөрәктәрҙе бергә ҡушыусы туғандарыбыҙ Әлфирә һәм Арсенде туй никахына байрамына килгәнбеҙ. Ошо байрам менән уларҙы ҡотлап үтергә рөхсәт итегеҙ. Беҙ бәләкәй генә бүләктәребеҙ инде. Пусть сбудется надежда и мечты, исполнится заветное желание. Пусть будет в жизни каждый день у вас прекрасным, словно первое свидание. Һәм беҙҙең бүләк, бәләкәс кенә бүләгебеҙ. Бына ошонда постельный наборлар. Түшәктәрегеҙ йылы булһын. Һеҙҙең мөхәббәттәрегеҙ йылы булһын. Һәм беҙ барғанда ятып торорға урыныбыҙ булһын. Запасым ятығыбыҙ һиңә постель алдыҡ. Һәм баяғы шиғырҙарыма ҡушып, бәләкәс кенә үҙемдең шиғырымды Әлфирә һиңә бағышлайым инде. Но Куплет. мин шиғырҙы ҡушып бирәм, хатта предлагается. Предлагается, шулай итеп, нисә куплет? Әлфирә. Ай, янына бит Әлфирә тигән. Ой. А, мин ҡайнышым ҡайҙа? Әлфирә, Арсен менән. Туҡта әле, ҡайнышым мин әле шиғыр ул мин теге. На ходу яҙам инде. Әлфирәне мин 20 йыл беләм, но и то на ходу ғына яңы. Әлфирә, кисә генә тыуған тыуғайның был донъяға яңы бәхете булып атай-әсәйеңдең. Һин беҙгә лә сит ят түгел. Үҙем дә бит һинең сәңгелдәктә үҫтем. Тәпәй баҫып үҙең ҡурсаҡ кеүек күҙ алдымда әле лә уйнап йөрөйһөң. Эй ғүмер, әйтерһең дә яҙғы гөрләүек, үтеп тә еттең, ҡай ваҡыт һуң? Бөгөн аяҡ баҫаһаң яңы тормошҡа, никах туйығыҙ булһын ҡотло. Ҙур теләк һиңә һәм ғаилә һөйгәнеңә. Ныҡлы һаулыҡ, именлек булһын ғаиләгеҙҙә. Илнур ағайың, Айһылыу еңгәйең, Илнар һәм Айҙар ҡустыларығыҙ. Һеҙгә ҙур рәхмәт. Әйе. Өлкәннәр яғына уҡып ишеттереп шиғырын. Өс куплет шиғыр Предлагается. Мин өс вагонлы поездда килдем. 12 сәғәт буйына. Шунда яҙған инде. Да, дальше кем? Мунир. Ҡоҙа, давай. Нимә? Ҡайҙа? Яҙып бирмәнең. Ә, туҡта! Тор, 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 тор. Бына уны туҡта. Кем әҙерләй? Кем, кем? Бая мин күреп ҡалдым, өлкәндәргә инеп йөрөп. Оказывается, кем, кем ҡотлай? Беҙгә нәмә бирҙе? Эй, бында Туҡта, туҡта. Еңгә һәм ҡотламаны бит әле. Ҡотла, бер минут. Еңгә әйтәйем дә. Әйтә тор. Ни, берегеҙ ҡойоп тороғоҙ рюмка. Рюмка. Рюмкаға. Ҡайҙа булды? Ҡара. Еңгә һөйлә. Айҙа һөйләп үтте. Бар. Той булған һөйлә. Таймер. Арсен, Альфира, һеҙҙе бәйрәм белән ҡотлайбыҙ инде. Туйыбыҙ белән, туй теләкләре белән Илнур нимә әйткәнен белеш, шуларны үлчәп теләйем дә һеҙгә. Ҡара әле, мин бер жауапла апай түгел. Бөгөн алдында һинең менән эскән юҡ түгел. Улар ладно күрерләр әле еще. Әйҙә. Беҙ мин оҡшаған ҡуймаҫ. Түкәштер. Түкәштер. Бала саҡта эстегеҙ. Бала саҡта. Ул ваҡытта һөйләмәйем. Всегда с собой. Шан Илнур үҙен эсеп бөттө, ҡотлағандарға әҙерләп кенә тор. Закуска менән рюмканы. Йәштәргә һаулыҡ, мөхәббәт. Тишина. Арсен. Етмәле. Арсен. Һеҙгә һаулыҡ, ғаилә ғаилә бәхете. Әйтә белмәйем. Һаулыҡ, бәхет. Хәҙер мин әйтәм. Башҡа. Әйтә белмәйем. Рәхмәт. Бүләк. Башка дай. Ниндәй город? Ниндәй город? Ҡайҙа? Звонок, звонок булды. Булса дәрескә ингән. Ярай, Әлфирә һеңлем, Арсен кейәү. Беҙҙең шундай бөгөн матур байрамығыҙ. Үҙегеҙ ҙә бик матурһығыҙ. Ошо байрамығыҙ менән һеҙҙе ысын күңелдән тәбрикләйбеҙ. Һеҙгә артабан да иң беренсе һаулыҡ, бөтә кеше кәрәк һаулыҡты. Хоҙай һеҙҙе һаулыҡтан айырмаһын. Һәм иң мөһиме бер-берегеҙҙе ихтирам итеп, бер-берегеҙҙең ҡәҙерен белеп, матур итеп ата-әсәләрегеҙҙе, туғандарығыҙҙы ҡыуандырып, бергә-бергә улар менән йәшәргә насип булһын. Һеҙҙе байрамығыҙ менән. Матур булһын килер көндәрегеҙ. Аҡ сәскәләй бер ҙә шилмәһен. Һәр кем һеҙҙең тормош юлығыҙҙы аяҡ күккә генә тиңләһен. Бәхетле булығыҙ. Ура! Һәм беҙҙең ғаиләнән һеҙгә материал ярҙам һәм минән бер открытка теге яҡта асабыҙ икән тип уйлап, открытка теге яҡта ине. Үҙ ҡулдарым менән яһаған бер открытка тигән был. Открытка атау. Яҡын ике яҡты тигеҙ апарам. Ике яҡ, бер яҡ беләк юҡ хәҙер монда. Бөтә беләк, бер туған. Такого слова не надо. Ал. Хәйран нигә алдың? Мин дә бар шул. Арсен үҫте. Арсен үҫкәндә. Үҙең артыҡ түгел. Үҙең артыҡ үҙең. Өлкәнләтә. Арсен үҫте, Әлфиәгә. Самое главное, һаулыҡ инде. Арсен ҡустым, Әлфиәгә ҡотлайым һеҙҙе никах туйы менән, бәхет, һаулыҡ теләйем. Һәр ваҡыт булмай киләсе юлы шат күңелле булыр. Самое главное. Ату булар бөтә һәләк, андый Арсен. Бер бишете, всё. Һәм егеттә алар булыр иртә. Алар бер ваҡытта ярымай. Хайваннар. Я өлкәнләтә размер вазир только үҙгәрә тиҙ генә һөйләй ҙә ултыра. Һөйләп бөттөм. Иртә булды, всё. Иртә минең дә тағы. Әйттем ба, мындай алабыҙ да һәләкәттән һорап алабыҙ. Карточкаңды алабыҙ. Бөтә кеше алсын. Нисә һум әйт? Салбарыңды сисеп ҡалдырып тормай. Эй, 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 эй. Ултыр инде, ултыр. Бөтәгеҙ ҙә ишеттегеҙ, карточка аҡса поступать итһә, Был, иртәгә тип әйтте. Һә, карточка, может, ул икенсе йыл, ун беренсе йылда, егерменсе йылда. Ну, икенсе йыл үтһә лә мин Может, ул пенсионный карточканы әйтәдер еще. Может, мин үҙемде елкәмә алам, ҡасан үтһә лә мин бер мең аҡсаны Арсенға алып бирәм. Да, все слышали? Ул бирә, иртәгә ул бирә. Может, ул пенсиянан вообще бер утыҙ йылдан пенсияға сыҡҡан бирер, карточка пенсионный. О, чего? Иртәгә була. Бына мин улыма ышанам, улым иртәгә миңә барып бирә, мин уже бирәм. Ултыр, ултыр. Иртәгә тип яҙабыҙ. Иртәгә, иртәгә двадцать второй. Булды. Үҫә булды. Так, кемде таң? Ҡалған үҙе белмәйем, өлкәнән кем башы? Әйҙә, иң алда атау өлкәнән китмәһә, сөйтеп танышам. Вадим бар икән, Вадим бар икән. Әҙерәк. Ул да атау әҙер ҡарай. Вадим. Вадим. Ҡәҙерле Әлфирә һәм Арсен, һеҙҙе иҫтәлекле оло байрамығыҙ, никах туй көнөгөҙ менән ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайым. Киләсәктә алдағы тормошоғоҙҙа һеҙгә иң мөһиме ныҡлы һаулыҡ, ғаилә бәхете, бер-берегеҙгә терәк таяныс булып, гел ярҙам итеп, үҙегеҙ күп итеп, матур-матур балалар үҫтереп, уларҙы Кем тигәндә туй? Мин уларға инде булып булам. Өлгөлө беҙҙең ғаилә булыуын теләйем. Минең әнекәйгә универсаль. Туғыҙға бер генә була бит. Ни берәү менән уздыра алмайм. Хөрмәт итәйек һеҙгә, һеҙ ҡәҙерле ҡунаҡ беҙгә. Что за коза? Что за коза? Что за коза? Что за? Коза это түгел әле, пограничник, хамайғыт. Başka. لا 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 لا. Малай микән, ҡыҙ микән, белмәйем. Millet, bir tüzündü. Qızlar, кстати, вам касается? Что касается? Ошоно кие берүүгө. Ничего себе разберу! Когда Ты у себя дома, что ли? Конечно, дома. Ты у себя дома, что ли? Ты у себя дома, что ли? Дома, конечно, дома. Это я хана кусати. Это я хана кусати. Эй, мана, баса исе. Ута, мен бисерки кондиционерный форманы алайм. Не, йомшак килде. Теге, ымсоны түгел. Ымсо бисернеке. Ятмашы биргән тигән. Ымсо бисернеке түгел. Ымсо. Я улым төшә. Эй, Йырлаган дигән. Бей, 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 Анда юк, һәрмәһендә юк. Унака туҡал. Э, бына хәлгә барам әле. Туҡал, туҡал, туҡал хәйер. Туҡал. Туҡал. Минеке. Минеке самый туйса гына ваҡыты. Туйса ваҡыты мына. Бераз әле. Әйе, әйҙә. Бер әйҙә. Эй, бер әйҙә. Итәлә бер пасен шунда килеп тормайым. Ту белән Уфадан ҡайтып тормайым. Эй, Уфана миндә яңы. Әйҙә ҡара, бер әйҙә. Әйҙә, сығар. Бер яртысын Уфанан ҡайтып тормайым. Эй, әйҙә, уртына ултыр. Бер әйҙә һуға. Я, һыу, һыу, һыу бирмәйем. Эй, исет юҡ, исет юҡ. Ну? Я, я бирмәйем. Юҡ. Юҡ, юҡ, юҡ. Ҡана, әйҙә, бер ярты ипсе бирәм. Бер, ике, өс. Һөрә. Һөрә. Бер Бер, ике, өс. Продано уже. Бер продано. Отключен. Э, исит отключен. А где продавец? Но исит отключен. Ата төкөр дә. Ниңә тип төкөргән? Ҡана, бер ярты бирҙе, миңә хәҙер һыу бирәм. Э, бер ярты. Э, мин дейм. Әйҙә бер ярты. Всё, миңә һыу бирәм хәҙер. Бына ҡара, күртәм. Төшөрмәне итәк. Төшөрҙөм. Бер ҙә төшөрҙөм. Инде Ҡыптым. Һыу юҡ. Һыу, һыу, һыу бар. Һыу, һыу бар бит ул. Thank you. Мужика жду, мужика. Во, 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 во. Это ты. Бер! Во, во, во! Опа! Айрат Сәйет! Торам әле бөгөн. Все, булды бына. Именно еще беременна еще тигән. Эй, улай булма. Именно именно девушка еще беременна. Булмай инде улай. Ошо. Ya, ya, ya. Ya, ya. Бие, блядь! Оп, оп. Хай! Конечно. Пока! Пока! Ничего не надо. Гүзәл булмағас. Пока. Ой, ты. Инде тәмле умаған сайҙан алып ҡуя алмай. Тәмле умағараһын 5 километр ана. Ҡайта ҡайта. Бер ерҙә тоҡ Строители. Арсен һәм Әлфирә. Һеҙҙе никах туйығыҙ менән ҡотлайым. Һеҙҙе ихлас күңелдән. Эй, матур тип, матур итеп. Бер саф дәрес килгән. Һеҙгә һаулыҡ, бәхет. Ҡана бир, яҙып бирәйем. Ҡана бир. Ҡайҙа күтәреп торам? Яҡ. Кирәкме? Ҡана асты. Кил, кил. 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 Зато.